Sendiri. Aye biayain adik aye sekolah. Aye nggak punya duit, Bang Jalil. Kasihan di sekolah. Kasih lagi, kasih, kasih. Iya, bos, iya, bos. Cepat. Nih. Bang Jalil. Ambil lagi. Emak sakit gimana? Pan udah mati, masa ada yang sakit lagi orang tua? Matiri aye, Bang Jalil. Oh, matiri. Emak juga ya, kasih, kasih, kasih. Iya. Kasihan ya, bos ya. Iya. Diam ya, diam ya. Diam. Jalil, lu yang gua harap-harap, emang lu yang mau jadi sama ponakan gua, Jal. Iya. Jangan nangis lu. Udah ya. Kan dari dulu gue bilang, gue pokoknya nggak setuju kalau kawin sama si Romi terkecuali sama lu. Bos. Nih. Kalau ngasih jangan marah-marah. Aduh. Terima kasih banyak. Udah ya. Jangan mantu. Iya. Ya. Ngomong-ngomong, gue minta tolong ya. Apa sih biasa tolongin? Gue mau pergi ke bandara. Iya, terus? Gue mau minjem mobil. Hah? Mobil? Kagak, kalau mobil mah kagak. Rusak, repot. Udah kasih duit aja. Kasih, naik taksi. Gue ada urusan sama pejabat-pejabat. Ya. Bodoh, mau pejabat kayak penjahat. Kasih duit. Nih, cukup. Komisi. Pas kan? Cukup sih. Aduh.